We want justice, justice, justice. We want justice, justice, justice. Nagrik suruh zaman se mijo konflik leader sona arrest mak hai nai. Ni kai coba choli nai. Ni kai coba choli nai. We want justice, justice, justice. We want justice, justice, justice. We want justice, justice, justice. Leader sona arrest mak hai nai. Ni kai coba choli nai. Ni kai coba kotor choli nai. Lia, dia orang kecil dong. Orang Lia, yang Khungu. Jungtini belaino kak hamzat. Jungtini jini Ashrambari Anjolni Tipra Motha ne ingai. Jungtini candle march kaya. Jini kak demu Phunukgwi. Jini borong ginang Biswajit Debbarma no. Beni babe bokaisa borok kaisa fire service. Bohai borona tini balai hamia ke butar mani bangai cung balai kha kham lejak tini amna ke cung Tipra sar joto thanjaga tini ongkhorga cung Tipra Motha ram ngai ba cung tini balai khak dum Phunukka ane bangai cung buskangni salo je nagrik surakcha monch temija convention je leaders ni tidal mumbai je jaga 144 karpujari impose khajak o jaga borok beai ni babe ain no bongo khayai tini chini indigenous Tipra sa khorokchana borok brutally murder khimani bangai cung amna balai chelengka आउने बगे चुंग Tipra government ni thani चुंग demand खायो immediately borone arrest khainani tei borone arrest khai borono punishment khainani alango chopnani bangai tei je leaders nagarik surakcha monch bai de mijo convention ni je leaders no immediately arrest khaina nangnai tei boni dita organization no totally Tripura ni ban ma khainai boro kaisa ugrobadi সংগঠন বড় কোনো গণতন্ত্র না মানিয়া বড় কাইসা ত্রিপুরানি রাইডানো বড় কনস্টিটিউশন কোনো অবে খাইনি বাঙাই তিনি বড় অজাকা বড় তিনি আবাই কটর হামিয়া সিট্রা সামং খাইকা আনি বাঙাই চুং তিনি মাইকে নাইসিকে টংমলিয়া চুং যত ত্রিপুরাসা চুং থানচা খাইয়া একনাই চিনি জাস্টিস ni বাঙাই চুং মা খাইনাই বখরকসা বড় সুজা বড় বড়ন কাইসা বাসিরিনাই থান্দানি তিনি বহাই বড়ন বড় জায়গা murder khimani abno chung justice nayo je bono butharnai bono immediately arrest khai bono phasi order ma khainai bo kaisa balai chaya samung khaimani bangai te abono chung tini o jaga chung ongkhlai tini chung protest khaile ma kha bangai te buskani salo chung tap kotor khai ngokhinai te jodi abrongni kono punishment immediately jara komni bisingono borno kono punishment kono step nahiya state government gai chung tap choba kotor yapri salainai chung aboni bangai chung te prostit tongo buskani salo aboni bangai chung buskani salo te yapri senai engai chung abono Tripura hastani joto nai tongnai te joto khanai nogoi tongnai takho bukhrono chung koi mung tongnai dara buskango yapri sei chini borono beni babe je hamia khai butharmani je chaya khai khaimani abrono chung tabu protest ma khinai chung tabu siring tongnai jaraya aboni buskani salo joto no buskango yapri sei buskango na bangai Norjotana lang koi jawo, tei chino jaga chini adon tekrok chani logi song, bono kita kong na bangai chanai, ambai. Kuliah lah hamba ya pro, sung tini oro khadunga panda khayma bagai, sung tini Ashrambari Anjolni sung Tripura Motha ni, tui sung tini o Gopalnagara sung khadma panda sung khlaimaka, awan bagai sung khaktongo, tei khaduma ya pro, tei sanamu sung bagai sung kemo tongo, sung tini nukha sung sini fireman Biswajit Debbarma. Bono lama kasoi sung butharman nukha sung abono toi sung sini kha dukha abono bagai sung tini nohorma phekya lama mo tei sung koinamu sungo sini o hawa sung jara sini bung bara tonai rok sung jara politics khaitona rok kabangma dol bodol sung nugo sung tini borok no sung komonai borok jate sini sung nohorma kino borok bo nohoroi protest khaina bagai sini bung bara no bagai sung oba hake buthama rok sung sikango nugo tongo sini Madobari arobo kokjaka sung jokonte borok 144 jara rui phano tini obahai lama kasuma thani sini borok no borok batharo haipano sung Madobari no aro 144 jara ria aria jora phano borok khai pujirok sini borok no kogoi sung nugo abhai ke kogoi majra khlai tongmani aun bagai sung tini sung oro sung khaduma pana khai sini Gopalnagara sung tei sanamu sung kai sini takhok Biswajit Debbarma bi no khungo bon kongmani ba bothimani ulo sokani tikai bono saijo khani to tei bin lukhungo sakri nang to tei sungnu garo 5 lakh
5 लाख रां माने जों जारा चाकरि खायारक ठीक है 5 लाख रो हाइफोन जारा चाकरि खाइनाय जों बनि फेमिलि जों 5 लाख मन जागा जों 1 कोटी जों एखाखाय जों हामजानाय आबाहाय जों पबुं माने इंगो आसुनो थानाय हामबाय